love my island. Oi, me a ungil el ta sils el mo er a rokui el chad e nguu tia el techall e kureng a suliu el kmo sebechir el tune in el mer tia el program er kemam er a Kausisechakl. E a Kambes a ngar er ngii a chelsengul me aki expect er ngii el mei er a mereched el taem. Di ungil domuchel e kuk di kmal siseb e di. E ak nguu tia el techall e kureng a suliu el teru el rubak el kmal diak mo obosech el di ngera omem kede kuk aiuolt a uldesued el kirel a ikel ngii a meklou a belkul el tekoi er a beluu er a Belau el kired el smaod. E a chelecha el taem ak di ouchais er kid el rokui el uaseng kmal mle ungil a olechotel Belau Fair el mla er ngii er a beluu er a Ngardmau, me ak congratulate er a state er a Ngardmau. E dirrek el domes er a cherrengelel Belau, sel kingallel a Senator Akitaya a mla declare er ngii a Olbiil er a Kelulau me ng me lmuut er chelecha el sils e a Mudelong el Salvador Tellames me a N. Singeo, Kloulechad Singeo, me a Jackson Henry a mla locha ngklir er a tekoi er a politics me aki omdasu el uaseng klou a belkul el ki mention er ngii el ng aikei a kmal chelbengelel a beluu er a Belau. Me a Lentcer. Me a Lentcer Basilius, former delegate er a beluu er a Melekeok. Lentcer. Oi, me ng kmal ungil a chodechosong el mer kid el rokui, e a kudersii a olbiong el eko er kau a Udrem, kuk mesa ngera el subject a subject er kau er chelecha el sils. Ng diak, ngak a kmal ungil di ta sils e ngak a kmal dirk ngar er a tekoi er a government. E ng di chelechang, and specifically ak mo er a accountability er a klalo er a government er a Belau, me a procedure a dosurvey a klalo e doltobed er a government el mla mo mechut. Le ngar er ngii a llechul a ikel exist er chelechang. E a kurrenges e ng kora di diak a ngera el bla krengesii el announce a ua ikei kid el tekoi. Me ng soak el mo touch a ikei kid el, me a bebil er a issues er a government el blechoel el kora diak el bo dodengei end result er ngii, el bo er ngii a investigation er a telemall el mla dubech, me ng kora di, te di announce er ngii, e kora di medechel, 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 diak a progress report er ngii me a lechub e te kuk me ouchais er kid el uasei ng mla mo ngera tia el case. E ng ngar er ngii a example el bla lolekoi a rechad me tuobed er aika el show me a dirrek el rechad a oker el uasei tia el issue ng kirel ker er chelechang. Me ak di nguu el mo er isei a Moses a kumdasu e ng aikel kuk bo el touch el tekoi ngka kid el ouchais a soak el bo lolekoi le ng tekoi el chelebangel er chelecha el taem e kora kaiueong el kirel le ng affect er a delengcheklir a rechad. Me ak nguu el mo sei me ko di a olkiung el mo er ngka Joel me le kuk ledu sel subject. Ka bong e. Bo de kldmokl el kirel aikang e de ua komak. Uaisei, ka bong e Irmang. A dang kmal ungil sils el ki mo dochel aike el sus el mla medung. E kom kmal mesaul el mlo sebeched el kuk dmak er chelecha el taem. E tia el program er kid a dodengelii el uasei kede kuk mo mes aike el ngii a tekoi el kangkester er a klengar er kid me a beluad er chelecha el taem. E kuk mo dars a uldasu me a tekoi a omesaod el kirel le ng kede medengei el uasei a 90 me a 90% er a rechad er a Belau a di meruul a ngerechelir me aike el tekoi er a urerir me a ngerechelir, e kuk kemam a kuk chad er a oliuid, chad er a media, a ngerechelam el kuk omes aike el tekoi el ngar er ngii e merekong e otobed e ouiuid el mo er a rechad er a beluu, me te mo medengei, ng mo sebechir el otobed a uldesuir, e mo sebeched el dmak el kudmeklii tia el beluu el mo ungil. Me ng di mo sei kid e merekong e a melatk el uasei sel kot el klou el tekoi el chelebangel er ngii er chelecha el taem. Tia el beluu er a Belau a kmal kekerei, ng di ikel omeruul el ngar er a chelsel me a tekoi el duubech er ngii a di ua aika el meklou el beluu e kau el rubak, me teru el rubak. Me sel tekoi er a Social Security, SS. El tia kid a sel bleketakl el tekoi. A rechad er a Social Security Board a dilu el uasei te stop er sel dart el kluk el domes el supplemental benefit el mo er a rechad. El chad er a Olbiil er a Kelulau a kildmeklii er se er a omuchel er se er a ongeteruich el buil er tia el mlo merek el rak el mo tengilai el mo er tirke el bek el chad el tir a mesuk a Social Security benefit. E a rechad er a Social Security Board a dilu el uasei Tia el 14 el kebesengil a ongeteruich el buil e ng stop aike kid el mo diak loltobed aike kid. Sei kid el dart el kluk el mo er a bebul aike el dolai kid el beneficiary er a SS. Me ng belkul a sei aike el molai el udoud el a lsekum ng 6 el dart e ng mo 5 el dart, a lsekum ng 5 el dart e ng mo 4 el dart. Me ng sei kid a mo minus er chelechang, me a rechad er a Senate a melluches el mo er tir, me a rechad er a Olbiil er a Kelulau, a House me a Senate el mo er tir el uasei, ng kiriu el otereklii a llach e otobed aike el udoud. E merekong e tir a dimlak el hensi er a rechad er a Senate me a rechad er a House, me tir a rirellii a ultutakl er tia el mlo merek el Sunday. Te melluches el mo er tir a kot el ureor el uasei aki meskemiu a techall me kom onger er kemam er a ongeru el ureor er a 4:30 el uasei te mades a llach el uasei a llach el number telang a kmo el mo ngerang, kmo el mo ngerang, me ng kiriu el otereklii a llach. Ng diak el sebechiu el diak el di choitii a llach, e a rechad a kmal chebuul er chelecha el ngar er ngii a pandemic me a klou el chelebuul, ng diak el sebeched el orreked aika el udoud. E tir a rechad er a board er a SS a diak el hensi, te di melluches a babier el mo el uasei, aki di ouchais er kemiu el uasei, oi, aki kongei el uasei aki mla nguu a babilngem, ng di ki omes a rechad er a llach er kemam, e aki mo onger er kemiu er a sel ngii di el taem. Me ng dimlak el hensi er tir. Me a ongeru el ureor e te mo diak el nguu a hensi er tir, me se ongedei el ureor e te mo rullii a ultutakl. E a ongeua el ureor tia el mlo merek el Sunday e te mle file a ultutakl er a kort el uasei, kerrekeriil, mo rim er a rechad er a SS board, me lotobed a ududir a rechad el oltirakl er a llach. Me a kerrekeriil a dilu el uasei, oi, ng tuobed, kom mo tuobed me ng di mla er ngii a kedeb el orrenges er a kerrekeriil sel ongeim el ureor, e ng tuobed a meirir a kerrekeriil el uasei kom mo tobed aike el udoud. Me chelecha te mo oltobed aike el udoud. E dilu er tir el uasei, e chelecha el mei el ongeim el ureor er a eua el kebesengil a ongeteruich me a ta el buil, e ngii a mo er ngii a orrenges buai er a uasei, tiang ng mo uaisei me a lechub e ng diak. Te correct a rechad er a Olbiil, me tirke el teua, teim el chad er a SS beneficiary el ultutakl, me a lechub a rechad er a board a correct er a llach. E sel records er a board er a SS a uasei, a llach el ulemekdubech er tir a uasei, ng diak el sebechir el mo merutech aike el udoud el ngar er a savings er tir, me a lechub e ng ngar er a investment er tir er a Merikel, a lsekum ng diak el rellii a omesuub. Sei kid a records, me te uasei, kemam a sel llach, me ng diak el sebecham, kemiu el Olbiil er a Kelulau, diak el sebechir el oldurech er kemam el mo melemall a llach. Basically, sei kid a lolekoi er ngii. Me sei a uchul me ng diak loltobed e te uasei, ng diak a udoud. Kemiu a dilu el uasei ng mo er ngii tiang, me ng kiriu el otobed a udoud. E aike el udoud el multobed el 1.2 million el mo er a SS, a diak el enough le ng kuk di mo er tirke el sechudel, me tirke el bebil er a retirees, e diak el enough el mo cover tirka el edei el telael me a derengel a chad. Me sei kid a mondai. Tia kid sel kuk osengek er ngii a kora kmal mechas a renguk er ngii le ng ua tia kid. Ngike el tekoi el ngak a omdasu el uasei ng diak el kired el mo er a kort er ngii. Ng kmal di ngii me a tekoi er a ongalek el lsekum a koldurech er a ngalek el mo meruul a ngerachel e diak el rellii, e diak bo motuteklii er a kerrekeriil. Tirka el chad er a board er a SS a oderuchel er a rechad er a Olbiil er a Kelulau el rirellii el oeak a llach el oldurech er tir el mo meruul tia el ngerachel el mo mengedmokl aika el ududir a rechad er a tirke el mle harau er a SS e mla mo mechuodel me te mla retire me te melai. Me ng kora kmal simple tekoi el uasei a lsekum kau kuk loldurech er kau el mo meruul er tia di ikel sebechem, le ke uasei ng sel a llach, e a chad el oldurech er kau, el chad er a Congress el kot el mesisiich el chad er tia el beluu er a Belau te meruul a llach, ak meruul a uasei ng diak a llach, el kemam a rirellii a kmo el uasei mo tobed aika el udoud. E ka, a kuk oderuchel el uasei ng diak, ng diak sebechem kom, a lsekum kom kautoketok er a llach, e ng kirir el mo oltirakl er tirka el chad el oldurech, tirka el meruul er tia el llach, le te medengei, e ngar er ngii a klisichir. Me a lsekum kuk mesiksik tekoi e mo oltutakl er tir. E bita tir el uasei kort, a lsekum a kort a mechemals er kemiu e stop er kemiu, e kom ua ngerachel el msa Olbiil er a Kelulau. Ng di a Social Security a kmal betok a udoud er ngii. Ngar er ngii a 112 million el ngar er a savings er a Merikel. Ng kuk klou er a pension. A pension a ngar er ngii a mondai er a eru el buil er a mla me mong, e ng di ududir el ngar er a investment a ngar er a 20 million. Me tia kid a question el uasei, a sel bo el uaisei e kede mekerang? Ak kumdasu el uasei, a rechad er a board a kirir el oltereklii a llach el chad er a Olbiil er a Kelulau a melekoi er tir. Me a lsekum a chad er a board a ngar er ngii a lsekum te oltireklii a llach el otobed a ududir a rechad, e mekngit er a llach, e ng ngar er ngii a rechad el bo ltutakl er tir me. Aika, ng di ng locha bai ungil tekoi mo oltireklii a llach el melekoi er ngii a rechad er a Olbiil er a Kelulau, e bo lungil a rechad a klengar er tir, le tirka a mle kerrekerei aika el udoud. Ikel kisang el diak a renguk er ngii, ng diak el kirir a rechad er a board er a pension me a board er a SS el mo omtok er a Olbiil er a Kelulau a ua tia el tekoi. E a Olbiil er a Kelulau a meruul a llach. E a lsekum ng kuk di kmal dikea el sebechir el oltirakl a tekingel a rechad er a Olbiil er a Kelulau el uasei a llach a mo el mo ngerang. Me ng te mengreos a ududir a rebeluu. E a di ta el rolel, merekong bo merek. Ua ikel kdu el chad er a board er se er a meeting er a tia el mlo merek el eru el buil er a mla me mong, edei el buil er a mla me mong er a ngar er ngii er a tia el Maiong. A lsekum ng mla mo kedei el rak el kemiu a melekoi er a Olbiil er a Kelulau a se ng kiriu el mekerang er aika el udoud, ng kirel meskemiu a udoud e diak el meskemiu, me ng dikea sebechir el mla ngercheliu, e merekong bo merek. Me ng kmal, sel kumes er ngii el mo er a berredel a ureor e ng ko mo mechas a renguk el ungil tekoi el mo tobed a ududir a rechad. E tia obong, a tela el buil, kede mla er a pension me te kuk, a rechad er a pension board a rullii a delal a mondai me kuk mo kldim. E ng di, te uasei, tir el otobed a udoud, le ng mo bankrupt tia er a 2005. Oi, e la, me kede kuk mo ngemur sei kid, me a ngar er ngii a mondai, me a Olbiil er a Kelulau a kuk otobed a udoud er tir a uasei ng diak. E la, eru el buil, ngedei el buil er a uriul, e kede kuk mo er a Social Security. E mo er a court. Ngike el ngii a mechas a renguk er ngii el tekoi e kemiu el rubak el ng diak el kirel ngar er ngii a tia el mondai a diak el sebechel el mer bab el mer a berredel tia me kede mo er a court. Diak di ouchais er kemiu, ngak a chad er a kerrekeriil me a chad er a llach me ak medengei. Sel hearing el mla er ngii, me aike el ureor el loruul tirke el chad er a llach er a Olbiil er a Kelulau, kumes er sel file e ng ua tiang, me sel hensi bo loruul a chad er a llach er a SS, el mo er ngii a hearing er a November 4, a sal kesai el udoud e ng ngar er a 10,000 a mo spend er ngii. Can you imagine a ududed, kede chebuul er chelechang el ua tia el chebuled. E kemiu a spend a 10,000 er a udoud er a beluu el olab a Olbiil er a Kelulau me a udoud er a SS. E a lmuut el kmal el kora meringel el tekoi er a uldesuek el kirel tia, kid tia el ngemuul er tiang. Ngka el Idung a ouchais el uasei, ng mla er a Guam el mei er tia el mlo merek el buil. E a lemei e ng obengterir a rechad er a board er a Social Security el kuk mla er a meeting er a Merikel el mengoit a udoud er a Social Security el mo er a meeting. E kuk tia el, a kuk tirke el mlo medengei er a elii el uasei, a kuk rechad er a board er a pension a kuk merael er se er a kebesengei er a kot el ureor el kuk dirrek el mo er a meeting er a Hawaii, te mo er a Merikel. Me ngike el diak kudengei el uasei, aika ng kired el ngmasech a rengud er ngii, o bo ng di te mengreos el diak el harau a ududed. E spend aika el udoud el ngar er a omerael. E merekong e ngak a tia el dirk mlo medengei, kemiu el rubak, el uasei, a 13 el kebesengil a buil me a 18 er a ongeteruich me a ta el buil, e te kuk mo ta el suk tirka el chad er a board aika el teblo el chad, me a state government me a national government, el kuk mo er a Huriping el mo er a meeting el omekedong er se el APAF. El mla er ngii el dodengei el uasei mla er ngii el mo lmuut a 2019, e stop er a COVID a uchul, e le ng kuk mla menga chesimer me te kuk mo er ngii el meeting. Me a uchul ak mo omdasu er ngii el uasei, tia ka kuk mo cheteklau e kau rubak me ke mo march a lechub, tia kede mekerang er ngii le ng kuk tia kede sal kmal mekebelung. Ng di domes aika el tekoi el uaisei, e de beches me di el uaisei. E de bekiis me a kuk kora a kort e de spend aika el mekesai el ududed el kirel tiang. Me ak di nguu el mo er sei kid e merekong e kuk ko tia ulaol e ko. Sei a dan soam el kuk di mo ngar er a subject er kau. Ng diak, ngar er ngii a uldesuek el kirel, ng di ng kora ngodech a uldesuek. Ka bo er a subject er kau el mo merek, me sel bo merek aika el rokui, de bo dekaititekangel el kora ikel. Ng diak, ng kirem el kuk dulii a sel kede kora mla. No, ng diak, ngak a ngar er ngii a teblo el tekoi el siluub er chelecha el ta el sandei. A kot e ng ngar er ngii a mekekerei el chad el mla kmo er ngak el uasei, a mekngit el kar a mla lmuut el kmal mo klou er a beluu er a Belau. Ngar er ngii a mekngit el kar er a chelsel a skuul er aika el high school. Te mla mo ousbech a mekngit el kar er a remekekerei el chad er a beluu er a Belau. E me a betok el mekngit el kar a ngar er ngii er a beluu er a Belau. Me ng ngar er ngii a question er ngak el kora diak kudengei el uasei tiang mekerang e de answer er ngii. Aike el mekngit el kar el rokui el bla el investigate e ng mei el mo er a kerrekeriil. E te mo merek a kerrekeriil. Aike ng mlo. Aike el ngar er ngii er a record, e Ngirmang, ke kora blechoel meluches a news. Ngar er ngii er a record el modengei el uaseng milkera a ngar er a mo ak medengei el sel bo dongoit aika el mekngit el kar, e kede mo medengei el rokui. Me kede mo er a Singatoba, a rebulis a ongakt aike el marijuana el blo ltouch er a kmo ngike el mei el mei. E kede mo mekedechelebangel er tir, te sueseb el rokui el mo komi. El aika el ice me a heroin me a cocaine el bla el, a lsekum ng diak mistake, e sel eru el rak er a mla me mong, e ng mle 109, 93 el case a mlo er ngii er a beluu er a Belau. El mekngit el drugs a uchul. E a mla lmuut el mo klou, e mle pandemic e ng dimlak a skoki, kid a kle recycle aika el drugs. Ak di melekoi e ng ngar er ngii a remekekerei el chad el milengedecheduch er ngak el uasei, tirka el ngalek er a skuul a melai aika el drugs e ngar er a skuul er chelecha el taem. Me ng mla mo dangerous, a kumes e ng dangerous a subject el kired el kot el kired el mo medengei el uasei, ka me dongtir a record er a Ministry of Justice me a kerrekeriil el uasei, le ng ngar er ngii a case a kumdasu, a lsekum ng diak mistake, ng ngar er ngii a case er a rebulis el me alter aika el drugs. Te ngilai el mei el Ajinomoto er aika el tutuuch el lmuut el mei el mo locha er a safe me a lebong, aika mla mo diak el, aika mla mo Ajinomoto, aika mla mo diak el ice. A uchul me sel dispose, e ng kirel ngar er ngii er a record el sebeched el, ng kirel public record el sebeched el ask er tir el uasei ka le mei ikang e kom mlo mengoit er ker. Le lsekum te di compile er a blil a bulis a klou el kar er a di merael er a beluu er a Belau, a kumdasu e ng subject el kired el kora mo er ngii el ng. A lsekum a remekekerei, ngak me a ngii, a Moses, ngak me a Ngirmang a 1996, 1997. E aki mlo medengei el uasei ng kmal klou a mekngit el kar er a beluu er a Belau. Me aki mlo murir a rechad er a Olbiil er a Kelulau, kemam me a re parents el rullii a llechul a mekngit el kar el kmal mo mesisiich. Me chelecha el taem e ng kede medengei el uasei ng ngar er ngii a chad el kelebus el 15 el rak e blals er a 5000, me a ngera el ikei kid a belsel tiang. Ng di kumes er ngii e ng kora mla mo dubech el mo er a side. E a tekoi er a mekngit el kar a kora mla mo normal. E aika el chad el dirrek el rullid me kede tier two. A lsekum ng di drugs a delongeled e diak el sebeched el take care, e a kumdasu e se subject el kired el mo mesaod er ngii. Number two, e a kudekial sei kid el tekoi er a mekngit el kar el ngar er a rebulis, me a rebulis el tomall a telemall. Ng soak el di lmuut el bring er ngii. Chelecha el taem e kede mo er a record, e a bulis el tomall a telemall e te di warn er kau. E ka bulis el oba uniform er kau. A kumdasu se dirrek el kmal, ng kora rulleterir a rechad el te mo omdasu el uasei a rebulis a cheleoch er a remekekerei el buik er a Belau le ng ngar er ngii a case el kudengelii e di remurt el kirel er a bek el sils er a kloklir a reteru el chad el mla er a blil a bulis e meseseb. E a chimo kloklel a bulis, a chimo kloklel ngka el buik er a beluu. E ng dimlak bo el ta el buil e te smiik a udoud el mechar a mlil a ngka el bulis. E ngka el buik er a beluu a me lmuut er a chelsel, se me di el kosiik er a se ng mekerang e ng ua rokui el chad er a llach el ki bla bo mteloi er tir, e olengit er tir. A mla mo bong er tia el government le ng tia oba judgment, a judgment er a kerrekeriil a mla kmo el uasei bo motebedii tia. Ng di lsekum ng delongelii a rebulis e tir a diak leker er kid e a kumdasu e ng kmal dangerous el a tekoi er a mekngit el kar me tia el delongelir a rebulis er a di delongelir e kora karuruul a kumes er ngii e ng kmal tomellii a beluu er a Belau. Ak kora di nguu el mo er isei e mo subject er kid, e kid a lmuut el di olkiung el eko er kau me a lsoam e de start er sel tekingel a Ngirmang e dorael el mei me a lechub e kede mo er a tekingem e mesaod er ngii el rokui. Ng diak, ke kmal mesulang e Joel. A uchei er a bo kulekoi a comment er ngak el kirel a tekingel a Ngirmang, tia el kuk lolekoi er ngii a SS, e melekoi e tia el subject er ngak a address er tia kid el tekoi el molekoi. Ng diak a accountability er a ureor er a government, me a klalo er a government. Ng diak a lak, ng ngar er ngii a llach el kired el follow, e diak de follow. Se er a ng kuk mo omtab e ng tia aika diak el beches el tekoi. Se er a lekot el omuchel a constitutional government, e aika el tekoi a mla er ngii. Me a accountability er a state government me ng mla er ngii. Me a tekoi er a budget me ng mle ulterekokl, e mla er ngii a hearing er ngii. E le aike kid a kora mla mo dibus, e kid a bai orrenges a kuk conviction er a court el mo er a re officials er a government, a rechad el mla er a governor, office er a governor e te convict er tir, me a rechad el ngar er aika el olbiil e te mla convict er tir. Kede kora mla mo er sei kid el teletael. Me ngak a ulak uaseng ng kired el cheldecheduch aika el tekoi a ng kuk tia kumerang er a mengiil el mo metemall a tekoi el bo special prosecutor el convict er a chad. A kumerang sel tekoi er a prevention me a tekoi el domuchel er ngii el mesmechokl er a government me a rechad a diak le bo lolemall a llechul a government. Me ng diak kudengei el mo ngar er a kmal ungil el answer le ng aika el tekoi el mle llach e di kid a de follow, a kumdasu e ng diak el kid el chad er a beluu a mlo diak de follow. Kede mlo melemall le te omes er a rechad el oungerachel aika el ureor el mla mo diak loltirakl. Me a uaisei kid a kuk assessment er ngak er a bebil er a tekoi. Le ng ua ia aike el bla de discuss er tia el blai el case er a rechad el mlo tutakl el dimlak lotireklii a llechul a udoud er a government. E a SP el kirel take care er tiang a mle uasei e ng diak dokera er tir el dimlak lodengei me kede dolsisechakl er tir e do. E a lechub e tirka a kmal medengei aika el tekoi. Me ng sei a uchul a kumdasu e ng mla mo klou a problem e Moses. A rechad er a beluu a dirrek el mla mo kora diak el respect me a lechub e bla bo longull er tia el government er a urerir el loruul. Me a lechub e te mla mo omdasu el uasei aika sebeched el remuul e tirka kid el meruul e diak el mekesakl. Me ng kora mla mo dangerous a teletael er a kid er a tekoi er a buai. Le klalo er a government a dirrek el mla mo diak dodengei el uasei aika ng ngar er ngii a babier er ngii. Ak kora di omdasu el uasei a lsekum ng di registration er a mlai e diak lodengei el uasei ng techa mla register e techa dirkak. E me a meruul a amnesty el uasei me ki forgive a blsir. E tia di ua ia lak a enforcement er ngii el tekoi. Me ngii a mla ngar er ngii el issue er a ngar er a mong. Me ak mla melekoi er ngii er tia el blai el uasei a ngar er a mong ng mla er ngii a llechul a mlai el uasei ng diak a molab a mlai er a government er a after hours. Ng mo park er tia el mechut el olbiil a sei mla er ngii a llechul el uaisei. E a lsekum ke ta er tirke el kirem el olab a mlai el 24 hours le ke chad er a dengki, ke chad er a PNCC, ke chad er a ralm, ke chad er a ngerang. E merekong e ng ngar er ngii a babier el meluches e koba el ngar er a chelsel a mlai er a government el mo obang. Me a stop er kau a bulis e ng diak el ngii kau el mo er a blil a bulis le ke mla tomellii a llach. Ke nguu a babier el ochotii el uasei ngak a allowed el ousbech er tia el mlai. E aikei kid a kora mla mo diak, e a oba er a store e ng di betok a mlai er a government el ngar er ngii. El shopping er a weekend me a lechub e te ngar er a mlai er a government el mo er a diak el tekoi er a government. Me ng aikei kid a kulekoi el uasei ng accountability er a rechad el oureor, me a llach el kired el follow, e diak de follow, e diak a chad el mengerodech el kirel, me a lechub e le ngar er ngii a report el uasei ng mla mekesakl, me dodengei. Me ng chelecha kid el tekoi el mention a dirrek el bla bo dodengei er tia me kede mla chedecheduch el kirel, e uondei el uasei aika ngera me ng diak a answer er ngii. Me ng aika el tekoi a, chelecha obo er a press conference e kurrenges er tia el mlo merek. E ng ngar er ngii a question el mo er a Vice President el kirel a ta er a incidents el lolekoi er ngii el tekoi er a chad el mlad el mirrot el mad. E a mle answer er a Vice a uasei, ng diak sal medengelii tia el tekoi, ng ko el ta el krengesii tia el omeruul. Ka mle bo kcheck er ngii. Me ak kora mo uondei el uasei, sel ledelii a tekoi el uasei, a lechub e report el uasei a chad a Milseseb a blil me a lechub e ng mle accident, ng mle kesai. E ng diak bo lorael a ureor er ngii, te di kiei el kuk mo sel kuk loker a kemiu el kuk chad er a news me a lechub e ng te chad el miltemall a chederir a bo loker e te kuk mo mes er ngii kung. Sei kid a ng kora mo er a rengud er aika kid el omeruul. E tirka el chad a ududel, e ngar er aika el ureor, e nguu a oath a lebo er a obis, e kirir el oltirakl er a constitution er a Belau. E a kumes ng di constitution er kid a kumes er ngii, kede mla violate a bebil er a section er ngii, e a rechad er a Olbiil a kora di lmuk el kirir. Me ak uase kede bek el chad el kora mla fail er aike kid el tekoi. Ng di comment er ngak a bo er a detail e ng ngar er ngii a kumdasu e ng proposed el solution el soak el mo present er ngii. Le ng diak el soak el di melekoi a problem e bedebechel. A comment er ngak el mo er a tekingel a Moses a tia kid. A kumdasu e ng di dul el right me a lechub e ng klemera el tekoi a lolekoi a rechad er a SS me a lolekoi a rechad er a Olbiil. Ng di sel kmal bother er ngak a se, se er a de meet er a Bai er a Maiong e Moses. Ka mla er sel meeting me ngak me ak mla er ngii. E dolekoi er a problem er a SS. Ng diak mle problem er a pension. E mlo er ngii a tekoi el kirel a SS el dirrek. E a uchei er isei kede mle meet el kirel a SS el dirrek el lulekoi er ngii el ngar er ngii a problem er ngii. Se er a bo lemerek sel meeting el me lmuut er a Ideliseb. E ng dimlak a ureor er aikang. Me te choitii el mo di medechel a few days e te mo meluches a check. E te otobedii a tekoi el uasei, ng diak ki bo pay aikang. A kondel el uasei, sel kede di mle cheldecheduch e dimlak a belkul aikei. Me kede mo kairirei, e diak a remerutech er ngii el mo medechel a tela el klebesei e te uasei ng diak el bo er ngii a check er kemiu. Me a uchul me ng mo klou a rokui. Me a tekingek a dirk kulemolem el uasei, bo decheldecheduch. Le bo lungil a cheldecheduch e ng mla er ngii a omesaod el me tuobed er uchei er a debo er a kort. Ak kmal sure el uasei ng mlo er ngii aikei kid. Me ng kede kora mo meruul a teletael el doruul a lebebil er a taem. Le uchul ak nguu el te di bo dolurait e Moses. A llechul a SS a mera el dmu el uasei, ng diak el kirir el melodech a benefit me a lechub e te melodech a contribution el mo er a fund a lsekum e ng dirkak lerellii a study, which is, te omekedengei me ng actuary. Sel tekoi a mera el tekoi. Me a rechad er a Olbiil a supplemental a lsekum te rullii, e belkul tekoi er a kuk klaodengei er ngak er a tekoi er a budget me a tekoi er a finance a sei. Ng mo melechel a ududir a rechad er a SS le ng ngar er ngii a inflation, ng ngar er ngii a ngar er ngii a klalo me a rechad a chebulang, me a udoud el lorael a SS a mekesai me te rullii a supplemental dochel. Ng di sel supplemental a ngar er ngii a rekil er a llach. Ng diak el permanent el uasei tia e kong e di merekong el melemolem. Me ng dirrek el bother er ngak a lsekum ng a rechad er a Olbiil a rullii a llach el uasei, a ki meskemiu aika el udoud el di enough el kirel chelecha el year, chelecha el me year, chelecha el me month, e merekong e ng di kemiu el osiik a udoud e ng di diak mkat er ngii. Le ng, in the first place, a SS a dimlak el sorir el meruul er ngii le ng dirkak el bo lemerek a study me a fund a diak el enough el mo er ngii. Le ng kede mla declare a unfunded liability er a SS. Me a uchul me te guarded by that. Le fiduciary duty er tir, tirke el chad er a board a charge er tir a lsekum ng mo ngesonges a udoud e metemall e ng ngerechelir. E ng di hale kuk, me ng a Olbiil a ngar er ngii a political situation er ngii me a chelebulir a rechad a kumerang aike el lolekoi a Moses. E ng di kumdasu e ng diak el kired el di merael a kora uaisei el tekoi er ngii el uasei, either kom rullii tia me a lechub a ki mesuub er kemiu e kom ngar. A ng di el a kid el, kemiu a di mesaod er a rechad er a SS me a rechad er a Olbiil. Oi. Ka me kuk mo saod er kemam a remle minus a ududam, kemam a ki di dengchokl e kemiu a kautoketok er a mo right. Al, ngak tia el melekoi, ngak tia el melekoi, ak mla smodid kid el kuk melai. Kid a diak a ngerecheled er tia el tekoi le ng diak a ududed a bla lengai el mo merek me aika kired el me beneficiary kired el me. A kulekoi er ngii a sei, Ngera belkul a supplemental fund el mo er a rechad el melai a SS? Ngera, ng soak a kort a lsekum te mo meruul er tia el define er ngii el uasei, sel ledul me ng supplemental, e ng belkul a sei ke change a beneficiary er a rechad el mo er bab el ochur, el di merekong el uaisei. Le sel kumes a rechad er a Olbiil e ng ua el dul rirellii tia el okiu a tekoi el uasei te chebuul a rechad. E ng di ng diak el permanent. Omko ng sorir a permanent e ng mlo er a budget. Mlo er a budget el okiu a debate. Ng mlo bleketakl el uasei ng mo er ngii, ng diak el bo er ngii. Ia, ngak a mle ungil sel llach. Oi. Le kumes el babier a rechad er a Olbiil er a Kelulau, me ak kumes sel llach. Oi. Ng di el uasei, ng omuchel er a October 1, a supplemental el mo er ngii. E dimlak el rellii a ulebengelel. Me kuk, a supplemental a tia el melekoi. Obo er a budget a di definition a supplemental a sei, ng dechelel a udoud el mlo ngesonges el mo er a project, me a lechub e ng dechelel a udoud el mlo ngesonges el mo er a program. Le sei kid el period. Ng diak el, a lsekum ng supplemental, e ng mle supplemental er a ta er a budget. Diak, dimlak el dul uaisei. Ng uaisei ng supplemental, a rechad el mla mo, tia kid el pandemic me a ngesonges a, ng mo supplemental, ng mo melechel. E dimlak el dul uaisei, ng kuk di melechel er chelecha el fiscal year, a next fiscal year, ng diak, dimlak el dul uaisei. Definition er a llach a dekautoketok. O, diak, me a kuk osengek er ngii a uasei, a lsekum tia kid a mondai el uasei, oi, ng kuk di melekoi er chelecha el rak e diak lolekoi er chelecha el mei el rak. Engdi, e a Olbiil a meltik el uasei tirka el chad er tir a chebuul me te melechel a ududir. E a letobed el mer kid e ng mo ungil er kid a remechebuul. E kuk ngera me kede mo mechesang er a small technicality er a llach e mo meruul er sei kid, me a lsekum ng kuk ruul a omesuub e mrellii, omesuub el kudmeklii sel mo tekoi. Me ngak tia el melekoi. Mo tobed a udoud e kudmeklii el chelebuul. A rechad, kede medengei a kall me aika, a rikuts er a llach. A, me ke morrenges er ngak. Ak kmal mlo mekngit e ng di omad er a kall el telemall a llach e ng dirrek el telemellel a chad. Tia kid el mentality el uasei ak mla mo chebuul meskak aika el udoud, even though ng illegal e kau kmal meskak a diak oumera. Diak, a question er chelechang a diak el uaisei. Diak el illegal, oi, oi. A rechad er a Olbiil a uasei ng diak el illegal, a rechad er a SS a uasei ng illegal. Sei kid er chelechang a ngar er a kerrekeriil. Oi, sei, oi. Me a kuk question er ngak a uasei, e se er a decheduch er ngii er a edei el buil er a mla me mo er chelechang. Ng dimlak a smiul kau meeting, mlak a bo el tobed er tia kid el tekoi el. Tia kid el chelechang e mla mo diak el tir a mesaod er ngii. Ng kerrekeriil a mesaod er ngii. Uaisei. Oi. Me a letobed a hangkets er a kerrekeriil er a eua el kebesengil a buil el uasei, bo minus. E kid a kulang, e di kid a chelduchulel er aika el teblo el body. Le ng mla define er ngii a kerrekeriil el mo sei a. Uaisei, uaisei. A uchei er a debo er isei e ng mle kirir el smodii. A le kemiu a, ak kmal mo mei me er tia el tekoi me ng mo mekokak el uasei, sei a uchul, mo meruul budget a klou a belkul el mesa elii, me chelecha el ngar er ngii, me a klukuk me ng ia. Ia, tir a kmal understand er ngii. O, e le ngar er ngii aika kid, e ng diak aika kid. Chelechang a uchul me ng kede bring it up. Aika dimlak a ta el meruul. Me kid a diak dousbech aika el, diak a ta er kid el ousbech a uldesuel a SS, me a diak a ta er kid el ousbech a uldesuel a Olbiil er a Kelulau. Kid a mengiil er a uldesuel a kerrekeriil. E sel letobed sei, e ng diak a supplemental me a ngerang, sei order. Me a lsekum te order el uasei ng mo diak a ududiu, me ng diak bo mo a ududiu. E aika el teblo el metekokod el department a dimlak a temel a cheldecheduch el di merekmo el order er tir a kerrekeriil. Me a lechub a kerrekeriil a order er tir el uasei, molemolem. E kede mo diak a ududir a chad er a SS. Ak kmal di kbo el uaisei. Sel kmal mechas a renguk er ngii a uasei, tirka el chad er a board er a SS, me tia el SS a llach a meruul er ngii. Me a lsekum tirka el chad a diak el sebechel el mo omtok er kau, ngak a lsekum a ngelekek a me omtok er ngak er aika, ak olbed me ak me, diak, bo mo cheroid er tiang. Ng di tirka dirrek el mle tirka a ochedal el oltirakl a llach, me ng settle a argument. A sel kulekoi er ngii a uasei, ak ngak a uldesuel ngka el rubak. Ngera me dimlak mkau meeting, me ng mocha tekingel a kerrekeriil. E kid a mla mesa aika el bebil er a tekoi er a Belau er a siukang. Kede kmal kautoketok er a siukang el mo sel tobed a hangkets. Isei kid a bla bo dodamei. Ng di ka ulak melekoi er kemiu el uasei, a subject er ngak a accountability. Ng diak di el accountability er a udoud me a lechub e ng klalo er a government. Ng accountability er a responsibility er a rechad el oungerachel aika el ureor. Le ng betok el tekoi a mla medung er a president me a rechad er a olbiil me a reministers, e diak a result er ngii me a lechub e ng report el uasei ng mlo ngar er aika el tekoi. E a udoud er a buai a mlo er ngii. E le ua tia el tekoi er a dulu uasei kede meruul er a Ngera ngklel tia el lolekoi er ngii a Minister er a Finance el beches el teletael er a ousbech er a crypto. O, sel tekoi a, me a tekoi er a tax, me ng kora kuk mo er ngii a tekoi, me a tekoi er a seat belt. Te hatal, hatal el mo el mong, e stop e diak a ngerang. El mo el kuk mo diak a ngerang, e la omko sel a, omko bulis a mdak e merekong e. Ng uase ka diak mo seat belt, e a kuk el uase tirka el kmal betok el chad el diak mo seat belt. Ng ngar er ngii a osengiu er ngii, ng ngar er ngii a statistics el mo ocholt el uase tia el mla meruul. A le se te mla se te mla saul e kulutii a llach e di mla mo seat belt. E kuk diak el dua se, e ngke ng mekerang, diak, a le kuk di mo saod er kau. Ng diak, ng ngar er ngii a fairness er a tekoi. Le ng diak el sebechel a llach equal to everybody, enforceable el mo er a rokui el chad. Everybody is under the same law, mo orrenges. Ng diak, ak melekoi er tia el tekoi le ng kede kora mla mo melekoi a rikut se ng di me ng ngar er ngii a problem. Tia el tekoi er a drugs el molekoi er ngii a dirrek el diak a report er a ikel mla dubech me te mla announce el meskid e diak dodengei a status. Me kemiu tia el kuk ngak a kuk mla mo er a nguk er aika el molekoi el uasei te mla mera me a Ajinomoto me a lechub e ng sal ng aus el mle uasei mo. Tia mla mo ngodech el ureor. Diak, me ka bo ngermang, ngera kuk tia. Kede ngar sel accountability. Oi. Accountability, kuk mo tia el se mo se. Diak, a le tia el tekoi er a Merikel a, tia kuk se ngera omesodiu el kirel tia el tekoi er a Belau. Diak, accountability sel denguu el mo er a, ia de ngera chal. Ngera chal. Se a lsekum ke nguu a ureor el mo meruul er ngii me a lechub e ng, sei kid el ngera chal a kirem el kudmeklii. Me a lsekum ng mo diak mo kudmeklii e mtobed. Oi. Me a simple me a uchul, me a mechas a renguk er a rechad er a board a ko, er a SS a uasei a rechad er a Olbiil a kulai a kot el mesisiich el chad er a kabelment er a Belau el sebechel el kubi er a president me a re justice, e meruul a llach el bek el chad a mo oltirakl. E tirka a uasei tia el llach el ki meruul er ngii a kmo el uasei ng uaisei. Me kau, e mo oldurech er ngii, me mengai. E ngar er ngii a udoud er a dart me a derengel miliol el ngar er a Merikel. Oi, me el kuk el kirel a SS, me a 20 miliol el kirel a pension. E ngar er ngii a edei el dart me a derengel miliol el ududel Belau el ngar sei. Me a lsekum ikang, kemiu el chad er a board a mdu er a Olbiil a kulai el uasei, ng diak bo mngai a sesei er a ikei. El kmal mei el locha er aika el udoud er a SS me lak bo le bankrupt. Engdi kuk mechas a renguk er ngii, kuk di tekoi er a, di kuk se er a tekoi, e. A SS a uasei a lsekum ng diak bankrupt a 2031. Kid a 2031, e kid a mla mad el rokui me a bebil er a ngeleked a mla mad. Diak, di kemiu a ngar er ngii. Tir a mle tekingir a rechad er a pension plan er se er a 2000. El uasei tia mad er a 2025, e me a 2025. El a 22. Mad er a next year. Diak, se a dodu el uaisei. O, diak, engdi chimo el tekoi a kmal mo medengelii. Ng diak el sebechel aika el teblo el program el mad. A lsekum a kabelment a mad, ng mad a SS me a. E aika mo ko di, aika diak el mad. Ng kid a mad. Kid el ngilai a ududed. A uchul me ng ngar er ngii a llechul, kid el oltirakl a llechul. Ak di kmo el uaisei e ng a bai issue er ngak a uasei, tirkang dimlak a temir el, le ng Olbiil er a Kelulau a dodengelii el uasei, ng ngar er ngii a committee el directly, e ng kirel a llechul er ngii me a Social Security. E a kumes er sel babilngel a SS, me a legal opinion er a Senate, e ng ua le kora kaiuktakt el uasei a di ta el rolel e ng mo tekoi tiang, a dekengei er sel proposal er a president el ngar er a tebliu a resenator. Ng ua le kora, se ngera el tekoi. Ng ua le kora mo orrimel er a Olbiil er a Kelulau el uasei. Extortion. Oi, lak mo ngebur a rechad er a beluu el oba politics er kemiu. Ng di kumdasu el uasei, ngera me kom mer a delongelem a kautitakang el uaisei. Ng diak bo mrellii a obis el bo mtuu er a chelsel, e mechesmerii, ua ikel molekoi, e msol, e mo tebedii a chimo el hangkets le ng. A di ksimbai er ngii a letobed a uldesuel a di just a di. Bo de choit aika el kmal betok el conference el bla lengar er ngii er a rua Merikel me a ngerang, e bo moltirakl er a tekingir a judge. Diak. Ak ko di nguu el mo er isei er a. Ng diak a chad er a llach e ng di ng sebechel a rechad el appeal. A chad el appeal e ng. Ng lmuut el mo ta me a kakar, me a udoud a kakar. A le kulekoi. Ak kmal, ak mengkol ta el bo kdu aika el tekoi el mo er kau Moses, e diak bo lechetim. A kumdasu e ng orellem. Koi. Me a diak, hal. Mrengesak, tia kid a kulekoi er ngii. Moses, kau a diak di meduch er a rokui el tekoi. Me sel menguu el mo er a tekoi er a investment er a SS, me a pension, E a kulekit er kau, even myself a respect er ngike el ngalek el, ngike el Timarong el chairman er sel committee, le lolekoi a factual information. E ngii a follow er a ikel teletael er a investment. A udoud el ngar er a Merikel a ngar er ngii a purpose er ngii. Ng diak kuk di bo lsoad el uase bo mngai el mei. Morrenges, ak lmuut el melekoi er kau. Ng diak kuk di mo saod er a mo odengei el tekoi el ak bo er tiang. Kmal olengit. Ng diak el soak el ngar tia el show a lsekum ak ngar er tiang. Ng diak el hal. Ng diak, diak. Ng diak, hal, hal. Ng diak mad a duch el terung. Omelekoi a uldesuiu, e a beluu a orrenges. E decide el uase ta er kid a correct me a ta er kid a. Ng diak, ngak a mla mo tired er a Moses me ak mo er ngii el uasei, mo saod er a tekoi el mo dengelii, le ngak a dirkak mesaod el mo saod er a klobak, le kom di dulii a kuk uasei ak tuobed er ngii. Le ng diak kudengei me ak mesuub er kemiu. Morrenges a uchul me kede ngar er a skuul kede mesuub aika el tekoi. A Moses a mla mo mesaod a tekoi el diak lodengei. Ak medengelii aikei. Ak medengelii me a uchul ak mesaod. Ak medengelii. Sei kid a last negotiation ak mla er ngii. E ulemes aike el tia el tekoi er a negotiation. Tekoi er a investment. Ke mla invest a udoud er a stocks. Aike el udoud a mle invest, me aike el ousbech er a uriul er a 15 el rak. Se a moktek, kau ng diak mo er a Rexy er aika el investment er a compact. E le ng diak a ultutelel kuk mo kuk di mo saod a uldesuem. Ng di se uldesuek el diak sebechem el change er ngii. Di a basic el principle a se a lsekum kede chebulang, e ng ngar er ngii a ududed el medechel er sei. E ngera me kede mo kesai a meruul me kede mer, e a udoud a medechel. Me ng ngar er ngii el dousbech a sesei, diak dolai el rokui. Aika di edei el dart, me a derkel million. Ng di a klou a belkul el tekoi el kired el mo medengelii a uasei, kede kaiocholt a uldesued, e a beluu a decide. I see. Me a lsekum te omdasu el uasei a Moses a mistake, e te omdasu el uasei a Moses a mistake. Ng di important a sel mo dengelii el tekoi, omederdir el ngar sel ungil uldesuel. Le kede kausisechakl. A le kulekoi. Er a diak el delongeled. Kede kausisechakl kid me a rechad er a beluu. Ak respect er tir el melekoi. Ng di kuchais el uasei di mo mes a evidence el uasei ngera uchul me ng mlo er ngii a problem er a WIA. Morrenges er ngak. Ng tekingel a Moses el dirrek el mle convince er a rebeluu el uasei, bo mngai aika el udoud el remous er kemam, ngera me ng ngar er ngii e kemiu a di omesterir a rebebil. Hal, ke mla mo menguid. Ng diak el uaisei. Alta ng mle opinion er ngii, ng di dimlak a rechad er a WIA a dimlak lorrenges er a Moses. Ng mle telemall. Ng diak, ng mle telemall. Ng diak, diak. Aika telemall. Tir a telemall. O, tir a telemall me a ulekuisei. Kilo ng diak mo kiis, ng diak bo lemesmechokl aike el mle telemall. You know, a kumdasu. Ng diak mo, diak mo, diak, a kumdasu ng diak el kired el kaititekangel er a opinion er a ta er kid el ng, that's why kede ngar tiang. Ng di a kumdasu el uasei a lsekum ng ngar er ngii a dodengelii el tekoi, oderderir el ngar sel dodengelii. Le a rechad el orrenges a distinguish er a delongelel a right me a wrong. Me ng diak el sebechel a Moses el convince er a beluu a lsekum mistake. E a sebechem el convince er a beluu a lsekum ke correct. Ng di opportunity el mer kid a kirel equal opportunity. Ngak a diak el soak el convince er a rechad er a beluu el uasei ngak a right. Ngak a melekoi er a principle er a ureor me a llechul a ureor el de kired el meruul. El bla leprove er ngii a rechad el mla meruul aika el ureor. Exactly. Sei a omelekoi er ngii. Me a Moses a kuk melekoi er a lolekoi er ngii. Di rechad el orrenges er kid a medengei el uasei, te ulkakerous el uldasu a mla tuobed. Me ng kid a diak domeob er kid el mo chimong. Kid a di olecholt a uldesued e a beluu a decide. Ngak a omdasu el uaisei. Ak omdasu el uaisei, ng di ngak a omdasu el uasei a lsekum a rechad er a investment, el tirka el money manager el help er a rechad er a pension me a rechad er a SS, a diak el sebeched el, kuk ngak a omdasu el uasei ng diak a enough el experience er ngak me a education er ngak el di bo kdengchokl e kdu el uasei, bo mngai aike el investment el mei. A da, le omdasu er tir te orrenges er a Moses. Ng diak kudengei, ng diak kudengei. A lsekum ng diak loruul er ngii, e ng kuk di comment er ngii. Tirke el melekoi a tekoi el mo er a buai el confuse er a buai. A lsekum ng diak kudengelii a tekoi, ng diak el soak el melekoi. A da, me a tekingel a Moses, a kuk di tekingel a Moses. Basically, ngak a kuk soak el omdasu el uasei. Joel, I am sorry to disagree, and I will pull myself out of this discussion el kirel tia kid el show, a lsekum kede uaisei el confuse er a rebeluu. Bo molekoi aike el tekoi el mera el tekoi e ke meduch er ngii, e medengei el ke mla ngar er ngii. A Moses el ta el lolekoi el mo er ngak el uasei, ngak a mla governor, ak mla mekerang, mekerang, me ak medengei ikang. Aike outside er tia el tekoi. I guess ng kede, I guess ng kede osenged er ngii me de change, me de change er a subject. A le mo er a ta subject, omerellak. Ka me de bo er a tekoi er a drugs. Ngera uldesuiu el kirel a tekoi er a mekngit el kar el ngak a mengedecheduch er a remekekerei el buil er chelecha el sils el te omdasu, te medengei el uasei ng mla mo er ngii a kar er a chelsel a skuul. Aika el high school er a beluu er a Belau. A rengalek a melai a drugs er a behind er a skuul, a resensei a diak lodengei, me ng sel mosaod a tekoi er a drugs e ng belkul a uasei a ngar er a 5 el rak, or 2 e 3 el rak er medad, e a addiction er a rengalek a mla mo er ngii. Sei kid a crime a jump. Ka mo omdasu el uasei se kede mekerang a de stop er ngii. Diak a kot e ng locha kired el mo medengei el uasei aika el case, aike el ngar er ngii el case el pending, me aike ng kirel el ker. Le ngak a medengei el diak kudengei el uasei, el aike el kmal betok el case. Ng diak a, ngka el ua me mention er ngii, ng diak a accountability er aika el tekoi. Te di arrest e diak el report a disposal me a doltobed aika el tekoi er a kar me a ngerang me a ngerang. Me aike el case el mla er ngii el ultutakl el kmal betok er sel 219 me a 220, aike ng kirel el ker. Tia el belkul. E dirk ngar er ngii a kar er a beluu er a Belau. A last el report a ngar er ngii a rechad el ouchais er ngak el kmal, me ng di el ouchais er ngak el uasei, ng mla mo a bunai le ng mla mo er ngii er a, chimo er ngii er a remekekerei el ngalek. E aika a iasui. A mekngit el kar er a beluu er a Belau el taem a mla mo iasui. Te di omechar el di ngar er a 1 el kluk, 1.5 el kluk a se ng a klel el daim, me ng 20 el kluk a daim. Te a bunai. Ngera kora, ngera osengem el kirel a uaisei el tekoi el mekerang kede stop er ngii le ng, it's a dangerous part er a beluad. Kumdasu e ng dirrek el klou el problem er a bebil er a beluu. Merikel me ng dirrek el ngar er ngii tia el problem. A di kulekoi er ngii el kirel a accountability er a ureor a kumdasu e ng kirel mo er ngii a report er a rechad el oungerachel er a ureor el uasei a last year e ng mle ua ikaikid, sel mdu el mo mla mo er ngii er a elementary school, e tirka el chad el meruul er tia el ureor a locha sebechir el uasei ng mla mo er ngii a increase er a rolel a drug trafficking, me ng ngar er a ngklel. Le kuk rirengesii a director el melekoi el uasei aki kmal meringel el oureor e ng di ka di mera el mo betok. Sei kid a ta el rirengesii el uasei ng diak el sebechel el stop. Le sel ongeches el ngar er ngii a makit er ngii, e ng ngar er ngii a rechad el oltuk. Me ng a bebil er a problem er a kabelment er kid, me kid el chad er a Belau, a kid el chad el ngar er a chelsel aika el ureor a meruul aika el problem. El uaisei el mo lekoi er ngii el uasei a ta er a bulis a mera el ngar er ngii a involve er ngii, ng diak kudengei el ng diak a report er aikei. Ng di kudengei el bebil er a tekoi el mla de prove a uasei a bebil er a uaisei el kuk di omtab er ngii el uaisei el tekoi er a skoki el mle kmeed er a Belau el ulultak er tirke el chad el dimlak a babier er tir. A uriul e ng mlo er ngii a tekoi el kurrenges el uasei a rechad er a Belau a mlo involve er a bebil er aike el tekoi el a rechad el lulekerd er tir, a chederir, me a lechub e te mle sponsor er tir, te mla ngar er a metemir. Me tirka a medengei el uasei aika el llach el ngar er ngii e mo melemall a llach. Mo meruul a ling, that's a human nature el uaisei. Te chad a medengelii a tekoi e mo meruul er ngii le te mo desperate, te mekerang me te rullii. Me ng kirel mo er ngii a ungil cheldecheduch er a delongeled e oltaut a llach a deruul. Le ng betok a llach el mla meruul e diak doltaut me sei kid a uchul ak kmo uasei kede kora di omiou er ngii e diak a kmal ungil statistics el does me dodengei el uasei kede kuk mla er tiang, kede mla try er tia e diak loureor, ng kuk de bo er a ngodech el teletelel. Ng di tia kid el tekoi er a mekngit el kar a locha bai ungil bo de ask er tir el mei. Me tia el program le ng kmal serious el tekoi, e diak di sei kid el mekngit el kar, aika el vapes el mla ngar er ngii er a, aika el kmal ngar er ngii er a elementary, so. Oi, aike kid el lolekoi, a kired el ua meketeket el kora cheloit. Tia el pandemic a mlo er ngii, me ng cheloit, kired el omes er ngii le ng kengau el tekoi. Tirka a soak el mo er aika el kuk tebedii a chimo er a tekoi el ke mla melekoi er ngii, ke mla melekoi er ngii. A teletael, 10 el bung er kid. A teletael er a, me a omeruul er a uai a tekoi er a buai, e. Ng ngar er ngii a tekoi er a Merikel el uaseng protocol, e. Aike el teletelel a sel do ongdibel, me a seked, me a tekoi el doruul sel de ua ia kemeldiil er a buai. Ua ia ongdibel er a buai. A biled, me a teleteled a debo er a chelsel, me a cheldecheduch el doltobed. Le ngar er ngii a tekoi er a Merikel e kemiu el rubak el uaseng, noblesse oblige. Tekoi er a English. If you're a noble, act as a noble. Ng uaisei a tekoi er a Belau, ngar er ngii a tekoi er a Belau el kirel. Ng uaisei a lsekum ke meteet, e ke ngar er a teletelel a, me a omerellel a ilteet. Me a uchul ak melekoi er tiang a ngar er ngii a tekoi er a bail, er a mengetekled, el kora ua ia bla bo lebeot er a bilir a rechad, ngar er ngii a rechad el domes er tir a kemeldiil el buai, me a ongdibel er a buai, el di ousouri, e ou-t-shirt, ouspringo. E ngak a kmal ureor el obengterir a rechad er a ongeim el Olbiil er a Kelulau me a ongeuid el kmo baseball e obengterir. Sel me tirke el chad er a Olbiil er a Kelulau a ngar er a mong e me a rubak, te kmal white shirt, e black pants, e tuck in. E sel longedecheduch a chad e ng kmal mekiis el mo dechor, e mengedecheduch. Ng diak di le ngar er a teblel el olkeang er ngii. Me a kumes er seikid el teletael, e sel kumes er chelechang, e ng kmal kora mla mo ngodech. E le a kumes er sel, seikid el kemeldiil el mla er ngii er a Queen er a England, a bilir, me a teletelir, me a blechebechir, me a, aike sel loruul er ngii, ng kmal mo mechas a renguk, e a kumes er a uai a, ki bo er a Marshall, a Johnson. E ki bo er a Olbiil er a Marshall, e tirke el chad er a Olbiil er a Marshall session, e tou tai, tou su tou tai. E omarmar. Me ng a debo er a uai a Olbiil er a Hawaii, a legislature, e tou su tou tai, e sel Friday e tou aloha. Ng ngar er ngii a kumdasu e ng klou a ultutelel el tekoi el chad a omes er ngii el mo ochotii a uasei kid a kede ua ngera el chad. E merekong e ng ngar er ngii a chimo el chad er a Belau el ngar er a Guam el melekoi el mei er ngak el, e oker me ak kmal, ak uasei, e ak mo tobedii el ng uasei, ngera me sel bo longedecheduch a rechad e te omekedong er a Ibedul me a Reklai me a rubekul Belau, oi, me a Bilung me a Ebil Reklai me a remechesil Belau, me a president me a ministers me a rechad er a olbiil me a regovernors er a uchelel a cheldecheduch. E tia kumes er ngii e ng beches el tekoi. Le ngar er a mong, ng diak kisterir a rechad el mo dechor er a seked e omekedong a dirir tirka el meklou el rubak me a remechas er a Belau. Sel longedecheduch er a cheldecheduch er a buai. Ng diak kudengei el uaseng tiang beches e kora mla mo te ngar er a radio me te interview a rechad el ngar er a, remurt el mo er a obis me te di start el omekedong a ngklir tirka el metekong el rubak me a remechas. Ng diak kudengei el uasei, aikang tiang beches el tekoi er a omengull, el tekoi er a politics, el tekoi er a ngerang. Me ak di nguu sei kid el mo dulii e Ruraidung a kumes er kau e ke mla mo omenguiu aika el chisel a reksi er kid me a teleteled er a irechar el mei me a siukang er kid. Diak, a kumdasu e ng dirkak a chimo el chad el mesaod er tirkang el diak el chad er a politics. Bai a tekoi er a politics. A Ibedul me a Reklai me a remechesil Belau er a bita me a bitang me a remeteet el Belau a voter. Te voter, diak mobes er sei. Me te locha omdasu el uasei te recognize er tir as a voter. Le ng bo er a, ng diak el sebechem el mo er a bar a meketei e di bo er a mo el uasei ng ungil tutau a Ibedul me a Reklai, ko obals. Ng di ober a politics, it's a freedom of speech. Me te locha waste a temir el diak lodengelii a bo ltobed er ngii, ng di kumdasu el uasei te mengaiu er sel, for example, sel Ibedul, Ibedul, me a Bilung, me a Rekerngab, me a rengar er a Meketii, me a remechesil Oreor, e ke combine er tia el Oreor el rokir el mo support er kau. Sei a kuk kumes er ngii el ngar sei, diak a lmuut el ta er a kal siukang me a kal ngerang, tekoi er a politics. Le ng dirkak a rubak er a siukang el denguu el mer tiang meruul tirka kid el tekoi. Tia tekingir a politician, don't forget. Ng kekerei el buik el mo ouran e obsa olekiungel, e ng omuchel el uasei me a lebo knguu tia el olekiungel. E me ng ngak a omdasu el uasei ng kmal di tekoi er a politics, have nothing to do with siukang er a Belau me a ngerang me a ngerang. Sei tia osengek. Ng diak le ng ngar er ngii a ikel program er a Red Cross, me a program er a Prius. Oi. Tirke el ngalek er tir a dirrek el mla mo. Uaisei. E te ngelu a ududed. Tirke el olengit a ududed a ultekmul uaisei. Me a ngar er ngii a rechad el meklou el chad el ngar er a deruchall, el tirka el governors a mla rongesii a governor er a Irrai. Kirek el mla rongesii a rebebil er a governor el uasei kede ngar er a Oreor me a lebo kulekoi ikal. Sei kid a. Ng locha diak el tekoi er a omengull a kuk, a ngak a kuk nguu el uasei tia el tekoi er a omengull. Ng di diak el siukang, me a tekoi er a omengull me a politics a kumdasu er ngii. Di ng medechel a temem, ka beskau a eru el bung mo. Mo er a miscellaneous er kau. Right, name. Oi. Okay. Tia kid a soak el mo dulii, le ng a kumdasu e ng locha kuk personality er ngak me a ikel klaumerang er ngak, e a uchul e ng diak el sal ungil a renguk el ngar tia el cheldecheduch el okiu a ikel somiu a kuruul. Me ak kmal nguu tia el techall e apologize el mo er a listeners er tia el program er a Kausisechakl el uasei a intention er ngak el mle er tia el program er a uchelel a kora mle soak el ousbech er tia el tekoi el klausisechakl el uasei de bo dolsisechakl er a rechad er a beluu me a lechub e dolekoi a tekoi el ikel mera el omeruul me a mera el tekoi el mera el mla duubech me a lechub e ng ngar er ngii a record er ngii el factual tekoi el dodengei el kede mla ngar er ngii el mo er a rechad er a beluu me bo lodengelii a kabelment er tir, bo debek el chad el participate er tia el kabelment el kumdasu e sei kid a kerul a ungil kabelment a bo dungil medengelii. E merekong me ak kmal mlo mengit er a tekingek, a klisichel a tekingek, e ng di tia el tekoi el bla ktelii a blo kface er ngii er a meketeketang el taem el mei er chelechang. Me a kulengit me bo mforgive er ngak el kirel sei kid el teletael el clearly, e ng di ng soak el mo withdraw er tia el show, e ng ngar er ngii a rechad el kmal oldubech el uasei molemolem el olengeseu er tia el tekoi. E ng di kumdasu e ng diak el sebechel a personality er ngak a diak el sebechel el kongei sel tekoi. Me ak soak el mo withdraw er tia el show, e mo request el meruul er a kuk show el sebechek el handle er ngii el ngar sel kuk kumdasu er ngii. Le a lsekum ak melemolem el ngar tiang, e melemolem el orrenges er a Moses el melekoi a tekoi el diak lodengei, e ng diak el sebechek el ngar tiang. Sei kid a tekingek e Joel el mo er a buai me a mo er kemiu. Diak, ke mesulang, a kumdasu aika el eim el rak er kid a klou a blad er a elii. Me a kuk bai di omtechei er kau me a rechad er a Kausisechakl e mereng a sulem er a kumdasu a se ka kot el klou a bla mengesuir er tia el 5 years el chad er a Kausisechakl. Pero ng diak ki mo mesumech er kau, a ki kora di nguu el mer tiang. E ngak a kuk olengit el uasei bo lsebeched el orrenges er tia el program, e de ngai ikel domdasu e ng cheldemalt, me a ikel domdasu e ng kuk diak doumera el tekoi. Sei kid a, sei a kuk kora mle osengek er tia el tekoi, me ng di soak nguu tia el techall e mereng a suliu er a chelecha el ta el sikang el mlo sebechemam el kuk kiei el a kaititekangel er a ikel ki mo mera el uaseng ng subject, aika subject a chad er a beluu er a Belau el rokir. E mereng a sulem el mo sebechem el part er kemam er aika el merekong el eim el rak. E sei a Kausisechakl e ak kmal mereng a sulel a chad er a Belau er a OBF. Tir a kmal rirellii a kmal ungil el program er a, e dirrek el ngar er ngii a tirke el mekekerei el chad me a beluu er a Ngardmau el oungerachel er ngii a kumdasu a se kom kmal rirellii a ungil ureor el mo er a chad er a Belau el rokir. Isei a Kausisechakl er chelecha el sils, me a chelecha el mei el sandei e kuk bo lsebechel a Kambes el me soiseb, e me soiseb, kom kmal mesulang. E dirrek el bo kdechel aike, e bo er a idung el uasei a lsekum ng ngar er ngii a kuk el tekoi el kuk dilu el kuk mo rullii ngka el rubak me ng mo kmal mo kesib a rengul. E ng kmal dimlak el kora, dimlak kuruul kora ngasech, ngasech a rengul. Ng di kuk uldesuek el kirel a tekoi el kudengelii. Le kmal a chelsel me ak medengelii, omes el uasei ng ngar er ngii a udoud, ngar er ngii, a ko se a lsekum ng ngar er ngii a ududed, se simple to, ng diak simple logic, ng mei. Di lsekum kuk sei kid a uchul me kuk metored e mesa a rengul, e ak kmal mera kau el uasei ng kmal dimlak, diak a, oi. Kmal di a dedu a tekoi er a uldasu, oi, ke di mo medengei el uasei, ka mera kau el lsekum mo ikal e ng diak el, oi. Diak el, diak, kmal mesaul e Moses er a tekingem el bla mdu. Ngak a diak el sebechel el mo kesib a renguk le a lsekum ng diak kudengelii a tekoi e mo kesib a renguk er ngii, ak bai di ngak el blame er ngak. Ak di melekoi er a tekoi el uasei a kulengit me sel de face er a rechad er a buai, e bo dolekoi a ikel tekoi el domdasu e ng sebeched el help er tia el program. A kumdasu e kede mla mo er a point el, a uchul me ng diak el soak el lmuut el melemolem. Kede mla mo er a point el ngar er ngii a rechad el mla kmu er ngak el uasei, omoruul er ngii a diak lungil tekoi. Diak, me ng di mo er isei, e le kede mla smodid me ng. Oi. Kom kmal mesulang el rokui, e sei a Kausisechakl me a chelecha el mei el sandei er a ongeua el ureor.